Гасситы Мураты ном ныр ничиуал ферох кӕндзӕн. Юниор Дартикосыл куы фӕуӕлахиз, уӕд Ирыстон бынтон сӕрыстыр фӕци нӕ богалӕй. Ныр у ныфс ӕмӕ хъӕбатырдзинады ӕвдисӕн. 10,000 адӕймагӕй фылдӕр ӕрмӕст йӕ феныны тыххӕй абалц кодтой Сочимӕ, боксертӕ кӕм фӕныхмӕ сты, уырдӕм. Куы рамбылдта, уӕд фырцинӕй Ирыстоны цӕрджытӕ сӕ хӕдзӕрттӕй раивылдысты. Суанг райсоммӕ хистӕрӕй-кӕстӕрӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй мидӕмӕ нал бацыдысты. Дыккаг бон Гасситы Мурат ӕртагъд Дзӕуджыхъӕумӕ. Йӕ размӕ та адӕмы уылӕнтӕ акалдысты. Се хсӕн йӕ цурмӕ бафтыдис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бакӕсӕм сын се рмӕгмӕ. Лучший бой был, лучший бой в истории. Это история останется. Цӕвиттон, боксы ацы хӕст баззайдзӕн нӕ бӕстӕйы, нӕ республикӕйы алы спортуарзӕджы зӕрдӕты. Уыдон та гыццыл не сты. Ӕртыккӕгӕмӕй цыппӕрӕм февралмӕ ӕхсӕвы Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ нӕ бӕстӕйы иннӕ горӕтты спортивон барты ӕмӕ уынгты адӕмӕй азмӕлӕн нӕ уыд. Се ппӕт дӕр дзырдтой ӕрмӕстдӕр иу ныхас: Мурат нӕ чемпион. Ам дӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон бӕллӕм, цӕмӕй рамбулай. Ма фӕхудинаг кӕ Ирыстон. Зын у, фӕлӕ фӕлӕ уыцы гыццыл, бабыхси уыцы гыццыл минут. Мӕнӕн ис ӕнӕ маст куыд уай, ахӕм та иунӕг стыр Хуыцау ратт. Ӕнӕхъӕн Ирыстон дыл балет кӕнынц. Те, кто живет во Владикавказе хотя бы лет 20, знают и помнят, что последний раз такое народное единение было в 95 году, когда Алания стала чемпионом, когда народ вышел на улицы, вот как сегодня, и все были счастливы. Сегодня у нас есть национальный герой. Мурат не осознает, что он делает, но сегодня он объединил всех осетин мира. Ацы бон уӕлдай тынгдӕр рабӕрӕг, Мурат зӕххы къорийы цӕрӕг ирӕтты, фыццаджыдӕр та Ирыстоны цӕрджыты куыд ӕрбангом кодта, уый. Комкоммӕ трансляцитӕм адӕм бынӕттӕ бацахстой рагацау. Кӕмӕ нал ӕрхаудысты, уыдон та боксмӕ уынджы кастысты. Мурат не фсымӕр абон пригородный лӕппутӕ Камбилеевка, Октябрьский, Сунджи, Ногир иуырдӕр сты. Дӕу тыххӕй абон ам цӕмӕй рамбулай, мӕ Ирыстонмӕ ӕлхӕссай уӕлахиз, стыр уӕлахиз. Ирӕттӕ размӕ! Агу лагемита кӕны Иристоны, нӕхъӕн Иристон этыхӕй кувы, кувӕ мӕ кувдзыстӕ, мӕ ирон у, ирон лӕгы ном хӕссы йӕхи царды мидӕгмӕ. Ме мады фӕндиаг уӕд царды мидӕг, хорздзинӕдтӕ куыд хӕссат мӕ нӕхъӕн Иристоны уӕлахиз куыд кӕнат царды мидӕг, Хуыцау раттӕд. Мурат, за тебя, брат, мы гордимся тобой. 10,000 адӕймагӕй фылдӕр ацыдысты Сочийы стыр ихын галуаны сӕйраг аренӕмӕ. Спортуарзджытӕ ма сӕхи хсӕн худтысты, зӕгъгӕ, цыма Ирыстонӕй дӕр никуыдӕм ацыдысты, афтӕ фӕйнӕрдыгӕй ӕрмӕстдӕр ирон ныхас хъуыст. Уӕдӕ уыцы бон Сочийы уынгты дӕр уыйбӕрц ирон тырысатӕ никуы ничима федта. Фӕткмӕ гӕсгӕ Мураты ӕмӕ Дартикасы хӕст уыд фӕсӕмбисӕхсӕв, фӕлӕ ерыстӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ спортуарзджытӕ изӕры дӕс сахатӕй фӕстӕмӕ бадтысты экранты цур. Алкӕй дӕр уырныдта, Мурат фӕуӕлахиз уыдзӕн. Стӕй ӕнӕмӕнг нокауты фӕрцы. Фӕлӕ кӕцы раунды, уый тыххӕй алы хъуыдытӕ уыд. Я считаю так, пятый-седьмой раунд. Как говорится, отбивная по-гасевски. Отбивная по-гасевски. Будет точно. Пятый-седьмой раунд. В третьем раунде, в четвертом максимум. Нокаут? Да. Спортуарзджытӕ фыццаг фыдӕнхъӕл фесты. Раззагдӕр минуттӕй фӕстӕмӕ Юниор Дартикас бырста размӕ. Мураты йӕхимӕ хӕстӕг нӕ уагъта ӕмӕ йӕ къухты дӕргъы руаджы цӕвынмӕ хъавыд. Фӕлӕ нӕ лӕппу сӕттын нӕ куымдта. Алы раунды дӕр фидарӕй лӕууыд. Уый нӕ, фӕлӕ ма фӕстаг раундты фӕсӕрӕндӕр. 12-ӕм раунды та уыд ноджы тыхджындӕр ӕмӕ тыхджын цӕфӕй Юниоры фыццаг нокауты арвыста. Уый фӕстӕ сыстад, фӕлӕ та бирӕ нӕ афӕстиат йӕ къӕхтыл. Ӕртыккаг нокаутӕй Дартикас рингӕй асхъиудта ӕмӕ йӕ къӕхтыл нал слӕууыд. Ерысты тӕрхонгӕнӕг фембӕлд баурӕдта ӕмӕ Гасситы Мураты уӕлахиздзауыл банымадта. Мурат йӕ уӕлахизы снысан кодта йе фсымӕрӕн, йӕ ныхмӕлӕууӕгӕн загъта бузныг. Уыцы рӕстӕг дунейы алы бӕстӕты спортуарзджытӕ се нкъарӕнтӕ не мбӕхсгӕйӕ цин кодтой не мзӕххоныл. Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтыл та уыд машинӕтӕй парад. Суанг райсоммӕ ӕмызмӕлд кодтой. Машинӕты сигналтӕ, музыкӕ, кӕфтытӕ, хъӕлдзӕг хъӕлӕба, фейерверк. Адӕм цинӕй нал ӕфсӕстысты. Алы ранӕй дӕр уыцы иу ныхас: Мурат чемпион. Хуыцаубон, изӕры дӕсӕм сахаты ӕрдӕг. Дзӕуджыхъӕуы аэропорт. Чемпион сыздӕхт йӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Ам дӕр та мингай адӕймӕгтӕ. Алкӕй дӕр фӕндыд йӕ фенын. Дардмӕ уа, хӕстӕгмӕ, уӕлдай нӕ уыд. Бирӕтӕ ма суанг телыхъӕдтӕм дӕр сбырыдысты. Чемпионыл сӕмбӕлдысты ӕртӕ чъириимӕ, кафт ӕмӕ зардимӕ. Мурат та, ӕдзух уӕздан ӕмӕ ӕфсӕрмытӕгӕнаг лӕппу, се ппӕтӕй дӕр фӕбузныг. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын адӕмы иузӕрдиондзинад йӕ тыхыл тых ӕфтыдта. Конечно, чувствовалась поддержка, но во время боя так особо не слышал трибуны, потому что только угол свой слышно бывает, ну, лично у меня. А так, после этого, конечно, видел, сколько людей радовались, и это было очень приятно. Прибыл домой сегодня, несколько недель отдохну, и после этого вернусь и продолжу тренировки дальше. Аэропорты цур машинӕтӕй азмӕлӕн нӕй, километры бӕрц фӕндаг ӕрӕхгӕдтой. Беслӕнӕй Дзӕуджыхъӕумӕ уыйбӕрц машинӕтӕ никуы уыд. Минӕй фылдӕр кортежы дзагӕй цыдысты горӕтмӕ. Ацы уӕлахизыл цингӕнгӕйӕ спортуарзджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕппӕтдунеон боксерты суперсерийы финалмӕ. Гачиты Мурат фембӕлдзӕн Александр Усикимӕ. Не ндон богал та дзы хъуамӕ рамбула ӕмӕ ма бафтауынц, Мурат ныридӕгӕн дӕр чемпион кӕй у, кӕстӕртӕн фӕзминаг, ӕрыгон спортсменты уӕлахизтӕм разӕнгардгӕнӕг, адӕмӕн спортивон бӕрӕгбон ӕмӕ циндзинад хӕссӕг. Зыхъуаты Жанна, Виктория Базгадзе, Илаты Батрадз, Тыбылты Ӕхсар, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.